Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Полицейӕгтӕ ӕрцахстой базарадон павильонтӕ иуӕй ӕхца адавынмӕ чи хъавыд, уыцы закъонхалӕджы. Ӕрыгон нӕлгоймаг дзидза кӕм уӕй кодтой, уыцы дуканигӕсы кассӕйӕ 2000 сомы раафтид кодта. Слестгӕнӕн агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг закъонхалӕджы ӕрцахстой. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг йӕ аххосыл басаст. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ йӕ хицауӕн радтой, давӕгмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахӕстон. Йе нӕзакъон митӕ фыст ӕрцыдысты, базары цы видеоцӕстдарӕн системӕ куыста, уым. Ацы цауы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьямӕ гӕсгӕ давд. Бынатмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд камерӕтӕ цы систой, уымӕ ӕркастыстӕм. Ӕбӕрӕг нӕлгоймаджы нӕзакъон митӕ фыст ӕрцыдысты видеомӕ. Нӕлгоймаг куы бамбӕрста, дуканигӕс бынаты нӕй, уӕд айтӕ-уыйтӕ нал акодта ӕмӕ 2000 сомы йӕхи фӕкодта мӕ ӕрбасатар. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй раргом кодтой давды хъуыддаг. Полицӕйы радхӕссӕг хайадмӕ фӕхабар кодтой, Пушкины номыл дукани кӕй адавтой, уый тыххӕй. Дуканийы кусӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй закъонхалджытӕ уыдысты дыууӕйӕ. Цалынмӕ дзы иу уӕйгӕнӕджы ныхӕстыл дардта, уӕдмӕ иннӕ фӕлӕбурдта кассӕйы ӕхцамӕ. Сылгоймаг бафӕлвӕрдта закъонхалджыты бауромын ӕмӕ цъӕхахст кӕнын райдыдта. Фӕлӕ ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ алыгъдысты. Уӕйгӕнӕг пъӕлицӕмӕ бадзырдта ӕмӕ уыдон бынаты ӕрбалӕууыдысты. Слестгӕнӕн къорд байхъуыста, цавӕртӕ уыдысты давджытӕ ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕг кӕнынц, уымӕ. Пъӕлицӕйы радхӕссӕг къордтӕн дӕр сӕ фӕхабар кодтой. Уыимӕ ма ӕрфарстой ӕвдисӕнты дӕр. Оперативон агурӕн мадзӕлтты фӕрцы азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны ӕрцахстой. Давджытӕ разындысты нӕ республикӕйы 35 ӕмӕ 33-аздзыд цӕрджытӕ. Дыууӕ дӕр раздӕр дзуапп лӕвӕрдтой тӕрхондоны раз Уголовон кодексы алыхуызон статьятӕм гӕсгӕ. Закъонхалджыты ӕрбаластой пъӕлицӕйы хайадмӕ, цы хца адавтой, уыдоны хай сӕ фӕстӕмӕ райстой. Ныртӕккӕ слестгӕнӕн органтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 165-ӕм статьямӕ гӕсгӕ. 3000 ӕфсӕддонӕй фылдӕрӕн Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Дагестаны сарӕзтой ахуыртӕ. Уыимӕ ма ӕфсӕддон техникӕ дӕр, артиллерон установкӕтӕ, танктӕ, БМП-тӕ, сгарӕн ӕмӕ радиоэлектрон комплекстӕ. Ахуырты сӕйраг хӕс мӕнг знаджы ныббырст бауромын, диверсион сгарӕн къордты ӕмархайдыл бакусын. Ахуырты фӕрцы батальонты командыгӕнджыты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Уыимӕ мотоӕхсӕн хайӕдты арӕхстдзинад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нысангонд уыд 2010 азы ахуырадон басгӕрсты фӕлгӕты Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады мотоӕхсӕн дӕлхайӕдтӕн егъау ахуыртӕ саразын. Мадзалы фӕлгӕты командыгӕнджытӕ сарӕзтой тренировкӕтӕ. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны сты. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕй ӕппӕты егъаудӕртӕй иу ацӕудзӕн 15 октябры. Хетӕгкаты Къоста кӕм райгуырд, уым, Нары хъӕуы. Ныртӕккӕ рӕвдз кӕнынц баннертӕ, аив кӕнынц хъӕумӕ бахизӕн, цӕттӕ кӕнынц телеуынынады равдыстытӕ ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Нары сифтонг кӕндзысты нысангонд фӕз дӕр. Уым бӕхты театры артисттӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты поэты номыл премьерон спектакль. Уымӕй уӕлдай ма Нары сараздзысты концерт. Бӕрӕгбон райдайдзӕн, поэт ныгӕд кӕм ис, уыцы уӕлмӕрдыл дидинджытӕ сӕвӕрынӕй. Ӕртыккӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бакӕсдзысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон бӕрӕг кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы дӕр. Мӕскуыйы ацӕудзысты ирон культурӕйы бонтӕ. Уый фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзысты цалдӕр сӕрмагонд мадзалы. Фӕнд кӕнынц литературон-аивадон фембӕлдтытӕ скӕнын. Октябры кӕрон Мӕскуыйы Стыр театры ацӕудзӕн егъау гала-концерт. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, райсом Нармӕ автобустӕ лӕвар кӕй цӕудзысты, уый. Ацӕуӕн уыдзӕн райсомы 8 сахатыл Ирон театры разӕй. Хетӕгкаты Къостайы зындгонд уацмыс Фатимӕ-мӕ гӕсгӕ киноныв абон ӕвдисынц ирон ӕвзагыл. Ацы премьерӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ республикӕйы. Ӕвдисынц сӕ ирон театры. Мадзал сбастой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырды 160 азы юбилеймӕ. Ныртӕккӕ ирон театры къух бакӕнӕн нал ис. Бирӕ аивадуарзджытӕ ӕрбацыдысты премьерӕ фенынмӕ. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ныртӕккӕ немӕ ис комкоммӕ бастдзинады ӕмӕ нын радзурдзӕн, куыд ацыд премьерӕ ӕмӕ куыд сӕмбӕлдысты аивадуарзджытӕ кинонывыл. Аидӕ, дӕуӕн ныхасы бар. Бузныг, Бертӕ. О, ӕцӕгӕйдӕр, мах абон стӕм Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм киноныв Фатимӕ. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы киноныв ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ. Историон хабӕрттӕ нын куыд амонынц, афтӕмӕй Фатимӕйӕн кӕддӕр уыдис ирон дубляж, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕфт ӕрцыдис. Ныртӕккӕ кинонывы сӕйраг режиссер Сӕлбиты Аки махӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы кинонывыл бӕстонӕй бакуыстой, уымӕн ныхасы бар. Зын сын уыди, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕз дӕр мӕхӕдӕг ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ мӕн ныххуыс кодтой хистӕртӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕрыгонӕн бар раттын хъӕуы, цӕмӕй фыццаг къахдзӕфтӕ акӕна ахӕм аивадон киноныв Фатимӕ-йы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй хъуыды дӕр кӕндзысты, сӕ сӕр бӕрзонд хӕсдзысты ӕмӕ дарддӕр се нӕ къахдзӕфтӕ тыхджындӕр уыдзысты. Кинонывы режиссеры фӕрцы ирон театры ӕрыгон актертӕ бакуыстой сӕйраг сурӕттыл. Киноныв Фатимӕ сӕ хъӕлӕстӕй саив кодтой Ӕлбегаты Алан, Берозты Алинӕ, Уаниты Валерий ӕмӕ иннӕтӕ. Уыдон дӕр нын абон се нкъарӕнтӕ раргом кодтой, цы загътой, уый ныртӕккӕ уӕхӕдӕг фендзыстут. Куыннӕ тыхстыстӕм уый тыххӕй ма ахӕм кино алчидӕр ӕй зоны, цы киноныв Фатимӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ се ппӕтӕй фылдӕр цӕй тыххӕй тыхстӕн, ома зрители зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ. Фыццаг хатт ахӕм проекты архайын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ адӕймаг, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн киноныв Фатимӕ уый у нӕ монон культурӕ ӕмӕ Дзамболаты Ибрагимы Фатимӕйы хъайтартӕ иронау сдзурын кӕн дӕ хъӕлӕсӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕмӕ кӕд нӕ хъӕлӕсӕй сдзырдтой ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, уӕд мах нӕхи нымайдзыстӕм амондджын. Уымӕй уӕлдай ацы кинонывыл стыр куыст бакодтой Кокайты Тотырадз, проекты автор Рафаэль Гаспарянц ӕмӕ ма иннӕтӕ. Гӕлӕуты Анатолий ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый абон стыр кадыл нымайы ацы проекты кӕй бацархайдта, уымӕй. Къоста махӕн у нӕ хур, не скаст, нӕ ныфс. У, уыди, у ӕмӕ уыдзӕн. Зӕрдӕ дарӕм, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн. Ӕз мӕхӕдӕг Тӕбӕхсӕуты Балойы бӕсты дзырдтон, рухс дзӕнӕты бадӕт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн стыр ныфс дӕр хъуыди. Ирон театры Ардӕм ӕрбацыдысты бирӕ аивадуарзджытӕ. Уыдон дӕр нын се нкъарӕнтӕ раргом кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы премьерӕмӕ. Цы нын загътой, уымӕ дӕр байхъусут. Ирон театры хӕзнаты сӕрыл сывӕрӕн кӕй ис, Ирон театры хӕзнаты хӕзна схонӕн кӕй ис, йӕ иу ахӕм стыр куыст. Ахӕм зонды хъару куыд разынди Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ йӕ ацы рӕстӕг куыд ныффыста, ӕртӕккӕ акӕсгӕйӕ цалдӕр ӕнусы размӕ уыди, фӕлӕ абон дӕр ирон адӕм ахӕм уавӕрты сты. Абон киноныв федтой бирӕ адӕм, фӕлӕ йӕ къух кӕмӕ нӕ бафтыд абон ардӕм ӕрбацӕуын, уыдон та йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фендзысты нӕ горӕты кинотеатрты. Бертӕ, бузныг, дӕуӕн ныхасы бар. Бузныг, Айдӕ, дӕуӕн дӕр. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ нӕ республикӕйы алы къуымты арӕзт цӕуынц кадджын мадзӕлттӕ. Абон дӕр Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр скъолайы сарӕзтой сфӕлдыстадон равдыстытӕ. Се хсӕн 44-ӕм скъола дӕр. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр кълӕсты сабитӕ бакастысты сӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрвылаз дӕр сӕхи зӕрдиагӕй фӕцӕттӕ кӕнынц ацы мадзалмӕ. Цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Нары райгуырди Къоста. Ахӕм диссаг басгуыд, ахӕм Иры сагъӕстӕ фыста. Махӕн уый ӕрхаста амонд, махӕй никуы уыдзӕн рох. Уый нӕ адӕмы сӕраппонд кодта алы бон дӕр тох. Ахӕм зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕй скъоладзаутӕ ӕрымысыдысты нӕ Ирыстоны ирддӕр стъалы Хетӕгкаты Къостайы. Сабитӕй алчидӕр бацархайдта поэты бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад ирдӕй равдисыныл. Фӕззӕг, сидзӕргӕс, лӕгау, ныстуан ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Поэты рӕнхъытӕ ӕрымысыдысты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Суанг ма англисаг ӕвзагыл дӕр азӕлыдысты. Сӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ радзырдтой кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ, мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъӕр, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Уӕдӕ сценкӕтӕ дӕр бацӕттӕ кодтой сабитӕ. Уазджытӕн равдыстой булкъ ӕмӕ мыдӕй скъуыддзаг. Мадзал сбастой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеимӕ. Ӕрвылаз дӕр 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕхи зӕрдиагӕй бацӕттӕ кӕнынц нӕ зындгонддӕр поэт ӕмӕ фыссӕджы гуырӕнбонмӕ. Ацы аз дӕр та бацархайдтой флешмобы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сараздзысты нывты, презентациты конкурс. Сбӕрӕг кӕндзысты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад хуыздӕр чи зоны, уыдоны. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ асайдзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, мӕ Къоста алкӕцы урочы дӕр махӕн нӕ зӕрдыл ӕрлӕууы, уымӕн мӕ Къостайӕн йӕ алы рӕнхъ дӕр ссис афоризм. Ахӕм дзырдтӕй Къостамӕ ӕнӕмӕлгӕ сты. Мӕнӕ сӕ ӕрвылбон царды дӕр фӕдзурӕм ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста афтӕ ахсджиаг у. Къоста иу минут дӕр нӕ уроктӕй хицӕн нӕ кӕны, нӕ зӕрдӕтӕй, нӕ удтӕй немӕ ис ӕдзухдӕр Къоста, ӕнӕмӕлгӕ у Къоста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сфӕлдыстадон акци арӕзт ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Къостайы сфӕлдыстады ахадындзинадӕн аргъ нӕй. Сывӕллӕттӕ йын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕй кӕнынц, уый та уӕлдай ӕхсызгон у. Абон ахӕм акцитӕ Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ сарӕзтам нӕ республикӕйы цалдӕр скъолайы. Аразӕм ӕй партийы проекттӕ «Историческая память» ӕмӕ ног скъолайы фӕлгӕты. Архайынц дзы куыд горӕты, афтӕ районты скъоладзаутӕ дӕр. Тынг ӕхсызгон нын уыд, сабитӕ Къостайы сфӕлдыстад афтӕ хорз кӕй зонынц, уый. Мадзалы кӕронбӕттӕны партийы минӕвӕрттӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн балӕвар кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕрмагондӕй уагъд чингуытӕ йе мдзӕвгӕтимӕ фыст диск ӕмӕ поэты ныв. Бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сын арфӕтӕ ракодтой, афтӕ зӕрдиагӕй сӕхи кӕй бацӕттӕ кодтой, уый фӕдыл. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны мемориалон комплекс «Журавли» нымад ӕрцыд культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы культурон объекттӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ пайда кӕныны комитеты разамонӕджы хӕдивӕг Чехойты Людмила. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм уынаффӕ рахастой комитеты радон ӕмбырды. О зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрӕн цы цыртдзӕвӕн ис, уый ӕвӕрд ӕрцыд 1973 азы. Федералон закъонмӕ гӕсгӕ культурон нысаниуӕг ис раттӕн ахӕм объектӕн, йӕ равзӕрды фӕстӕ 40 азы кӕмӕн рацыд ӕмӕ историон иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ахӕм номы аккаг чи разыны, ахӕмтӕн. Мемориалон комплекс раздӕр номхыгъдмӕ хаст кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ цыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр бынӕттон хицауад алкӕддӕр зылд йӕ ӕддаг бакаст ӕмӕ уындмӕ. Историон иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кӕндзысты ӕмбӕлгӕ куыстытӕ. Хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой Уӕлахизы 75 азы юбилейы агъоммӕ. Цӕгат Ирыстонӕй фашисттимӕ тохмӕ ацыд 95 мин адӕймаджы. Се рдӕг сӕ фыдыуӕзӕгыл нал сӕмбӕлд. Хӕдзарӕй-иу фондз, ӕхсӕз, авд фырты арвыстой. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры сӕ хӕстон фӕндӕгтӕ акодтой Уӕрӕсейы алы бӕстӕтӕм. Адӕмы сӕраппонд сӕ цард нӕ бавгъау кодтой, сӕ нӕмттӕ ӕнусы цӕргӕйӕ баззадысты. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ 2024 азмӕ сцалцӕг ӕмӕ банывыл кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕнӕном салдӕтты 70 бынаты. Хӕрдзтӕ баххӕст кӕндзысты федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты хъахъхъӕнӕг комитеты сӕрдары хӕдивӕг Чехойты Людмила. Республикӕ бахастой сӕрмагонд федералон программӕмӕ. Йӕ сӕйраг нысан – ӕфсӕддон-мемориалон объекттӕ сног кӕнын. Ныридӕгӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Объекттӕ ӕвӕрынц кадастрон хыгъды. Снысан кодтой дыууын объекты. Уыдон ӕхсӕнады уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой архивмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ сцалцӕг кӕндзысты фыццаджыдӕр. Куыстдӕттыны комитет суинаг пенсиисджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Мадзал ӕххӕстгонд цӕуы «Старшее поколение», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты. Уый ис «Демография», зӕгъгӕ, национ проекты дӕлбар. Ӕдӕппӕтӕй ахуыртӕ ацӕудзысты дыууын ӕртӕ карджын адӕймагы. Уыдонӕн профессионалон ахуырад бухгалтеры дӕсныйадӕй райсдзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Курсытӕ фадат дӕттынц бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ кусыны фӕнд чи скодта, уыдонӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Бухгалтер хъуамӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕппыныдзух куса, ног технологиты дугимӕ хъуамӕ ӕмдзу кӕна. Бухгалтеры дӕсныйады хи чи фӕлвары, уыдонӕн сӕ бон у дарддӕр аудитор, экономист кӕнӕ хъалонты службӕйы кусӕг суӕвын. «Приходи служить в полицию», зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты Мӕздӕджы пъӕлицӕйы кусджытӕ апарахат кодтой информацион сыфтӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у фӕсивӕды мидхъуыддӕгты министрады кусынмӕ сразӕнгард кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрады ветеранты ӕмӕ ӕхсӕнадон советы минӕвӕрттӕ, уыдонимӕ ма пъӕлицӕйы кусджытӕ уӕгъд куысты бынӕтты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ ӕхсӕнадон бынӕтты байуӕрстой. Агитаци кодтой техникумтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариатты. Уыимӕ ма скъоладзаутӕн бакӕсынц сӕрмагонд лекцитӕ, пъӕлицӕйы хайӕдты сын экскурситӕ саразынц. Мидхъуыддӕгты министрады куысты бынӕтты тыххӕй фехъусын кодтой куыстдӕттыны армукъайы. Ирон сумоистты руаджы дунеон чемпионаты Уӕрӕсейы иугонд командӕ фӕуӕлахиз. Японийы ахицӕн дунеон чемпионат сумойы. Турниры фӕлгӕты уыд командӕты хсӕн ерыстӕ. Нӕлгоймӕгты хсӕн 19 командӕйы, сылгоймӕгты хсӕн та 14. Алы командӕ дӕр хъахъхъӕдта йӕ бӕстӕйы кад. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Нӕлгоймӕгты хсӕн Уӕрӕсейы иугонд командӕйы архайдтой Куыдзойты Эдуард, Хъараты Зауыр, Багаты Руслан, Хъазиты Ацӕмӕз. Командӕ бацахста фыццаг бынат. Хицӕн ерысты бронзӕ майдан аккаг систы Багаты Руслан ӕмӕ Куыдзойты Эдуард. Аланочка фӕуӕлахиз ӕппӕтадӕмон турниры волейболӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахицӕн ӕппӕтадӕмон турнир волейболӕй. Архайджыты кар 2003-ӕм, 2004 азы гуырд чызджытӕ. Цыппар боны дӕргъы уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодтой аст командӕйы. Се хсӕн Абхазийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста командӕ «Аланочка». Чызджыты тренер Хъозаты Фатимӕ. Дыккаг бынаты Челябинскы командӕ. Бронзӕйы аккаг систы Горӕтгӕрон районы командӕ. Турниры хуыздӕрыл банымадтой «Аланочки-йы спортсмен Дудайты Аделинӕйы. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон центр ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕттимӕ кӕм кусынц, уый рамбылдта автоматизацигонд хъӕрмуат. Сывӕллӕттӕн уавӕртӕ арӕзт цӕуынц федералон программӕ «Нырыккон скъолайы» фӕлгӕты национ проект «Ахуырад» ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Проектыл куыст цӕудзӕн ӕнӕхъӕн афӕдз. Сӕ сӕйраг нысан сывӕллӕттӕн центры цы зонындзинӕдтӕ дӕттынц, уыдоны руаджы сӕ фидӕныл хуыздӕрдӕм сахадын. Программӕйы фӕрцы сабитӕн сӕ авналӕнтӕ цас фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, уый базыдта ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Сӕхӕдӕг нырма хӕрзӕрыгӕттӕ, фӕлӕ аудгӕ ӕмбӕрзынц ног сагъд уырыдзытӕ. Дзӕуджыхъӕуы уӕзхъусынмӕ къуырма сывӕллӕттӕн сӕрмагонд центры ахуыр кӕны 70 сабийӕ фылдӕр. Зайӕгойты мыггӕгтӕ хи къухтӕй ӕрзайын сын амонын райдыдтой хӕрзӕрӕджы. Ацы хъомыладон центры архайынц ууыл, цӕмӕй йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ фидӕны дӕсныйад ӕнцондӕр равзарӕн уа. Царды мидӕг кусгӕ чи кӕны, ахӕм адӕмӕн зын ссарын куыст у, фӕлӕ мах сывӕллӕттӕн та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ноджы зындӕр уыдзӕни ссарын куыстмӕ. Уый тыххӕй мах скъолайы сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм ӕмӕ сын дӕттӕм специальностьтӕ алыхуызӕттӕ. Чызджыты ам ахуыр кӕнӕм хуыйын, дзаумӕттӕ уӕлдарыс хуыйын, лӕппутӕ та мебель ӕмбырд кӕнын. Ахуырады национ проекты фӕрцы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн ныр сӕ авналӕнтӕ фестырдӕр сты. Цы автоматизацигонд хъӕрмуат рамбылдтой федералон программӕ нырыккон скъолайы фӕлгӕты, уый цымыдис ӕмӕ разӕнгард кӕны кӕстӕр ӕвзонг специалистты. Техникӕйӕн йӕ фылдӕр кусы автоматикон хуызы, уӕдӕ ныййарджытӕ дӕр цин кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕй ифтонг кабинетыл. Мӕнӕн куыд ныййарӕгӕн ахсджиаг у ацы проекты фӕлгӕты мӕ сывӕллонӕн ӕмӕ ахуырадон центры иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр фадат кӕй фӕзынд профессионалон ӕгъдауӕй сӕ фидӕн равзарынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн царды сӕхи ссарын зын вӕййы. Зӕрдӕ дарын ӕмӕ ам цы практикӕ райсдзысты, уый сын баххуыс кӕндзӕн дарддӕр куыст ссарынӕн. Алыхуызон мигӕнӕнтӕй пайдагӕнгӕйӕ ам зайын кӕнынц, хӕрдмӕ тынг чи нӕ сырӕзы, ахӕм культурӕтӕ: уырыдзы, хъӕдур, хъацӕнтӕ кӕмӕй рауайы, ахӕм кӕрдӕджытӕ, гагадыргътӕ ӕмӕ цъӕх хъӕдындз. Тӕрхӕджытӕм ам дон цӕуы хигъдауӕй. Мынӕдон сты автоматикон стеллажон системӕ. Мынӕм ныссаддзыстӕм мыггӕгтӕ мӕ дон кӕнын сыл нӕ хъӕудзӕн, компьютер сын кӕндзӕн дон цас сыл хъӕуа, уыйбӕрц. Мӕ куы сзайой иу гыццыл, уӕд сын мынӕм вертикалон модулы фӕстӕмӕ ныссаддзыстӕм мӕ зайдзысты, цас цы хъӕуа, уыйбӕрц. Уыимӕ ӕрвылаз дӕр хъӕрмуаты кусы зайӕгойтӕн ультрафиолет чи дӕтты, ахӕм модуль дӕр. Мыггаджы талатӕм арвитдзысты ӕртӕ къуырийы. Ӕрвылаз дзы ӕрзайын кӕнӕн ис хӕрынмӕ бӕзгӕ халсарты мыггаг ӕмӕ дидинджытӕ. Ахсджиаг у сабитӕн ӕмбарын кӕнын фотосинтез ӕмӕ ӕндӕр ног ныхӕсты мидис. Мӕнӕй та у хигъдауы чи кусы, ахӕм хъӕрмуат. Мӕнӕ ацы панель амоны температурӕ, рӕстӕг ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы блочы фӕрцы зайӕгойтӕ сырӕзынц 34 сантиметры онг. Скъолайы хъомылгӕнинӕгты ма ахуыр кӕнынц хъӕбӕр гӕххӕттимӕ кусыныл дӕр. Федералон программӕйы архайӕг скъолаты сӕйраг нысан – Доброшкола. Проект арӕзт у, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнынӕн. Профориентацион куыст ацы скъолайы дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Стыр Ныхасы залы арӕзт ӕрцыд зынгӕ цау. Ирон ӕвзаджы курсыты фыццаг рауагъдонтӕ райстой, курсытӕ каст кӕй фесты, ахӕм ӕвдисӕндартӕ. Стыр Ныхасы уӕнгтӕ кусынц ӕрмӕст ирон традицитӕ бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма ирон ӕвзаджы рӕзтыл дӕр. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Ныхасы архайджытӕ ӕмӕ сӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы курсытӕ. Сӕ фыццаг рауагъдонтӕ райстой, курсытӕ каст кӕй фесты, ахӕм ӕвдисӕндартӕ. Ахуыртӕ сты лӕвар, фӕцӕуынц фараст мӕйы къуыри дыууӕ хатты. Куыст цӕуы дыууӕ къорды. Бӕлвырддӕр ацы хъуыддагыл ӕрныхас кӕныны фӕдыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ирон ӕвзаджы курсыты ахуыргӕнӕг Саламаты Лидияйы. Дӕ изӕр хорз, Лидия. Изӕр хорз. Гайддӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ, фыццаджыдӕр ма нын зӕгъ, курсыты тыххӕй кӕцӕй базыдтай ӕмӕ дзы цавӕр хъуыдытимӕ ӕрлӕууыдтӕ ахуыргӕнӕгӕй? Куыд зонӕм, афтӕмӕй 2018 азы арӕзт райдыдта йӕ куыст национ культурон райрӕзты программӕ. Уыцы программӕйы бындурыл Стыр Ныхасы арӕзт ӕрцыдысты курсытӕ ирон ӕвзагӕй. Мӕнӕ ирон ӕвзаг хуымӕтӕгӕй зӕгъгӕ куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау та разговорный рус осетинский язык, афтӕмӕй. Ӕмӕ мӕ иуырдӕм ӕрбахуыдтой ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн. Ӕхсызгон у ирон ӕвзаг базонын, кӕй фӕнды, хиуыдоны фенын. Мӕ уыдонимӕ бакусын. Фараст мӕй дзы бакуыстай, нӕ куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй? Дыууӕ къорд сты. Мӕ дзы гъер ахӕм къорд уыдис мӕнмӕ, кӕцытӕ иронау зонынц цыдӕртӕ. Сӕ хъуыдытӕ дӕр мидӕгӕй ӕмбырд фӕкӕнынц, фӕлӕ дзурын нӕ уӕндынц, хӕст нӕ зонынц. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфидар кӕной, уый тыххӕй ӕхсызгонӕй ӕрбацыдысты курсытӕм. Мӕ уыдонимӕ къаддӕр куыст уыди ӕхсӕз мӕй. Йе ӕппындӕр чи нӕ зоны, уыдон та фараст мӕй ахуыр кӕнынц, дыууӕ къорды сты. Уӕдӕ цавӕр чиныгмӕ гӕсгӕ ахуыр кодтат, уый кой дӕр ма нын скӕ, дӕхӕдӕг дӕ Къорнаты Зинаидӕимӕ автор куыд зонӕм, афтӕмӕй радзур ма нын уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Ацы чиныджы тыххӕй дзырдтам ма иу хатт, фӕлӕ йӕ адӕм нӕ зонынц, рекламӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, не скодтам ӕппындӕр. Демӕ дӕр ӕрбахастай? Мемӕ дӕр ӕрбахастон, о. Бакуыстам ыл ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы дыууӕйӕ Зинӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты методикӕ тынг хорз зоны. Уымӕ гӕсгӕ мын ӕнцон уыдис мӕнӕн ацы чиныг йемӕ аразын. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Абоны онг нӕм бирӕ ис разговорниктӕ дӕр, алыхуызон куыстытӕ ирон ӕвзагӕй, цӕмӕй кӕй фӕнды, уый ӕркӕса цӕмӕдӕрты, фӕлӕ мӕн афтӕ ӕмбырдӕй ахӕм чиныг мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг у. Ис дзы дыууӕ дискы. Ӕнцон дзы у ахуыр кӕнӕн, цӕмӕй хъӕздыг у? Дисктӕ тынг сӕйраг бынат ахсынц ацы чиныджы, уымӕн ӕмӕ арӕзт у диалогтӕ ӕмӕ полилогты бындурыл. Уыимӕ грамматикӕ, уыимӕ алы урок дӕр иу схемӕмӕ гӕсгӕ конд. Суанг иронау кӕсын чи нӕ зоны, уыдонӕй райдыдтам дамгъӕтӕ куыд хъуысынц, куыд сӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ базовый осетинский, ома кӕцы чиныджы цы рмӕг и, уый чи базона, уый мӕнӕ уынгмӕ куы рацӕуа, дуканимӕ куы бацӕуа, базармӕ куы ацӕуа, кӕмдӕр ныхасы искӕимӕ йӕ бон цыдӕр зӕгъын, ома йӕ зӕрды исты зӕгъын куы уа, уӕд ӕй зӕгъдзӕнис, уӕд аныхас кӕндзӕн, бамбардзӕн. Уӕдӕ ацы чиныгмӕ гӕсгӕ хӕдзары йӕхӕдӕг чи ахуыр кӕны, уымӕн дӕр йӕ бон у ирон ӕвзагыл дзурын райдайын. У. Уый афтӕ у ӕнӕмӕнг. Кӕмӕй ис ссарӕн? Ӕрмӕст кусын хъӕуы. Иу хатт ма йӕ уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн равдис йӕ хуыз, стӕй ма нын зӕгъ, кӕмӕй ис ссарӕн, кӕмӕй ис бакӕсӕн. Библиотекӕты дӕр мыййаг ис? Библиотекӕты дӕр дзы райстой, уым дӕр ӕй райсӕн ис, стӕй ма йӕ интернеты дӕр ссарӕн и. О, уӕдӕ ныр курсыты коймӕ фӕстӕмӕ рахизӕм. Фыццаг рауагъдонтӕ ныр каст фесты курсытӕ. Куыд сарӕхстысты? Цавӕр хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн? Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзурын мӕ бон у ӕмбаргӕ кодтон, фӕлӕ ӕддӕмӕ дзурын мӕ хъуыдытӕ нӕ уӕндыдтӕн. Гъер та мӕ бон у дзурын, базармӕ бацыдтӕн, зӕгъгӕ мын дзы иу сылгоймаг сӕ кар дӕр алыхуызон у. Суанг студенттӕ, мӕ мын уый тынг ӕхсызгон у, ӕрыгон фӕсивӕд ирон ӕвзагмӕ сӕ цӕст кӕй, сӕ хъус кӕй рдардтой. Ӕмӕ стӕй пенсиисджытӕ. Мӕ афтӕмӕй сӕ кар алыхуызон, фӕлӕ ахӕм лымӕнӕй фӕцахуыр кодтой, мӕ афтӕ балымӕн сты, ӕмӕ абон дӕр ма кӕрӕдзимӕ телефонтӕй дзурынц ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр фенынц. Ӕмӕ дзы ӕрмӕст ирон адӕм уыд ӕви ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр? Ӕндӕр адӕмыхатты минӕвӕрттӕ уыдис. Мӕнмӕ иуылдӕр ирӕттӕ уыдысты. Иу хатт ма зӕгъын, уыдон иронау ӕмбаргӕ дӕр кодтой, фӕлӕ сӕ бон дзурын нӕ уыди. Фӕлӕ йе рдыккаг къорд та ахӕм у, сӕ фылдӕр ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ сты. Ирӕттӕ дӕр дзы, хъыгагӕн, чи нӕ зоны ӕппындӕр ахӕмтӕ. Фӕлӕ цард алкӕмӕн иухуызон нӕ амоны, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр рӕтты искуы цардысты, кӕннод та ам дӕр тынг арӕх афтӕ вӕййы мӕ ам райгуырди, ам цӕры, фӕлӕ иронау нӕ зоны, хъыгагӕн. Ӕмӕ йӕ сӕхицӕн ахуыр кодтой ирон ӕвзаг, сӕхицӕн зонынмӕ, дзурыныл ӕви исты ӕндӕр фӕндтӕ дӕр ма сӕм уыд? Сӕхицӕн. Сӕхицӕн. Гъер мӕм-иу афтӕ кастысты ӕмӕ иу загътой, уӕддӕр та мӕхицӕй хистӕр, мӕхи мгар, мӕхицӕй кӕстӕр. Мӕ-иу мӕм кастысты ӕмӕ загътой, тӕхуды ер ды куыд дзурыс, афтӕ иронау дзурын кӕд базондзыстӕм. Мӕ-иу сын загътон, къуыри дыууӕ хатты мӕм ӕрбацӕут, уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ иронау сдзурдзыстут дзӕбӕх. Кусын хъӕуы хӕдзары. Хӕдзармӕ куыст дӕр сын-иу радтай, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Куы нӕ кусат, уӕд мӕнмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут уыйас. Мӕнӕн мӕ бон цы у, уый кӕнын. Ерын цы раттын хӕдзармӕ, уыдон та ахуыр кӕнут. Ӕмӕ сын ацы дисктӕ тынг ӕххуыс уыдысты. Ӕмӕ мӕнӕ цы ӕвдисӕндартӕ райстой, уыдон та сын цы дӕттынц? Уыдон та мын афтӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон уа ӕмӕ куы йӕ фена, уӕд йӕ зӕрдыл ӕрлӕууа, ӕхсӕз мӕйы кӕй фӕахуыр кодта, уый. Фӕлӕ сӕ фылдӕр афтӕ зӕгъынц, ногӕй та ӕрбацӕудзыстӕм, ӕрбацӕут. Уӕдӕ нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ. Цыбырӕй ма нын зӕгъ, дарддӕр иннӕ курсытӕ кӕд райдайдзысты, стӕй кӕй бон дзы у бацархайын? Цыбырӕй. Ер ӕхсӕзмӕй цы курсытӕ уыдысты, ер мӕнӕ мах цы курсыты уыдыстӕм, ӕз цы курсытӕ амыдтон, уыдон фесты ахуыр, куыд загътай, афтӕмӕй. Ӕмӕ ныр ног курс. Ис мӕм ахӕмтӕ, кӕцытӕ ӕппындӕр нӕ зонынц иронау. Мӕ уыдонимӕ кусын райдыдтон. Сты ӕхсӕзы мӕ ссӕдз. Кӕй ма бафӕнда, уыдон та кӕдӕм хъуамӕ цӕуой? Кӕй ма бафӕнда, уыдон иннӕ курс фӕуыдзӕнис, ӕмӕ сӕхи ныффыссӕнт. Стыр ныхасмӕ ӕрбацӕуын хъӕуы. Стыр ныхасмӕ бадзурын хъӕуы телефонӕй ӕмӕ сӕ ныффысдзысты, курдиат бадӕттӕнт ӕмӕ сӕ ныффысдзысты, стӕй сын сӕ телефонтӕ райсынц ӕмӕ сӕм бадзурынц. Йод ӕмӕ йод ӕрбацӕут, ӕмӕ фембӕлут уӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Бузныг дын, Лидӕ, стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтӕнт уӕ къухы, уӕ куысты мидӕг, дӕуӕн дӕр, стӕй де мкусджытӕн дӕр. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыд ирон ӕвзаджы курсты ахуыргӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуырады кадджын кусӕг Саламаты Лидия. Ныхас кодтам курсыты фыццаг рауагъды ӕнтыстдзинӕдтыл ӕмӕ сӕ дарддӕры куысты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны национ парк Алания-йы фӕзындзӕн фыццаг балцвӕд туристтӕн. Йӕ дӕргъ уыдзӕн 4 километры. Экологон балцвӕдыл рӕхджы ауайӕн уыдзӕн хӕххон цӕугӕдон Хӕристон кӕм ис, уый дӕлвӕзты. Фенӕн дзы уыдзӕн галдурдон ӕхсӕрдзӕн. Экологон фӕндаджы сӕйраг нысан у цъитиджын хӕхтӕ ӕмӕ ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕй адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн равдисӕн уыдзӕн, нӕ фыдӕлтӕй цы культурон цыртдзӕвӕнтӕ баззад, уыдон. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕй уӕлдай ма ӕрдзы хъӕбысмӕ чи арӕзт уа, уыдонӕн фадат уыдзӕн Сырх чиныгмӕ хаст сырдты ӕмӕ зайӕгойты фенынӕн. Ӕппӕты рӕсугъддӕр ӕрдз ам вӕййы майӕ октябрмӕ рӕстӕг. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенун нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут.